especially for the food industry or something like regarding the グルメって英語でなんて言うんだろう。Gourmet? Culinary. Yes. And so he was speaking a lot last Monday. Awesome. I was talking about the food, Mm-hmm. Especially when you invite guests from foreign countries. What is a good point you should be aware of? The type of talk I made. At the time he came and he added a lot of information to my talk. Okay. 入れた。いいですね。見つけられなかったですか？そう。まあ、ちょっと見つけにくかったんです。今、2組、のりこさんが、ありがとうございます。3組のポスト終わってます。もう一度、3組のメッセンジャーグループでメッセージ終わってね。のさんはよく聞こえて、のりこさんの声が聞こえにくかって、のりこさんじゃないの？のりこさんね、聞こえへんね。そうですね。声が小さいんです。ヘッドホンでしょ？はい。ヘッドホンはね、聞こえへん。ヘッドホンのマイクが口元から意外に遠いってことがあったりするかも。ちょっとね、不具合多いです。それがちょっとよく聞こえます。他の方々なんですけど、なんかおかしかったです。すみません。いや、今日っていうかね、ずっと他の部屋も全部おかしいですよ。そうなんですか。移行期やからね、やっぱりバグが出てるんですね。まあ、そんなもんじゃないですか。それとね、宮古先生、ヘルメットさん、かなこさんね。はいはい。英語の理念を、したいということですので、そうですね。よろしくお願いいたします。わかりました。連絡があります。So, how can we let people know that we are opening the room? We don't have anybody else today. Why? It wasn't, at least when I looked, it wasn't on any of the houses that I'm a member of for some reason, even though I'm a member of this one too, right? It's room, でしょ? And じゃあモデルのに一番上に表示されててってことなんですか？入る前に自分のそのタイムラインみたいなその一番最初にこう開いたところに一番上のところに自分がモデレーターのお部屋が表示されてないから見つけられなかったっていうことなんですか？そうですね。そういうことです。セッティングで、通知をオールウェイにしておくのと、番組をスタートの時の、スタートしたら通知するっていうのを設定しないと入れない。もありますし、calendar can function temporarily suspended. So some people still have a calendar showing up on their screen, and some people don't see any calendar on their screen anymore. で、best thing we could do is keep inviting people using the buttons at the bottom of the screen. 個人の画面の下にあるインバイトっていうボタンからポチポチとこちらの部屋にまず読んでいただいて、as a group, ask people to follow us グローバル協力ルームクラブ。で、それをしておいていただくと、このクラブのメンバーになっていただいて、次クラブがハウスに変換されても大丈夫になると思います。時は、なんていうか、通りすがりの人がパッと入りやすかったりとか、通りすがりの人がグローバル教育のクラブの説明ページ見て、メンバーになろうってポンとしてジョインって言ったりとかできたのが、
クラブページがなくなってしまったので、どうしたらルームに遊びに来てくださった方に、メンバーになってくださいね、ジョインをしてくださいとかって言えないじゃないですか、ジョインが。また、この一番上のグローバル仏教和国共和国ルームっていうのがクラブの名前なので、そこを持って押していただいて、そしてメンバーの人はそこでブルーボタンでメンバーって出てるはずなんですね。はい。そこでブルーボタンのメンバーが出てない人っていうのはノンメンバー、まだ未加入なので、そこでジョインを押してくださいっていうことがまだギリギリ言えます。そういうふうに言ったんですけど、メンバータップしてもジョインできないですって言われちゃったんですよ。じゃあもうその機能ができたんね。そうですね。じゃあそっちの機能が裏側で切れてるかもしれません。そしたらこのクラブのリンククラブのページを開くと右上に四角から矢印が出てるシェアのボタンがあるので、それをタップしておいて皆さんセーブするかブラウザーから見ていただいて、はい。動向を持っていただくか、そのアップネクストのところに先ほどねヒロさんがおっしゃったと思うんですけども、次の番組がこのクラブカーで出てきてますから、そこでベルマークつけておいていただくと、はい、マークか。なるほど。わかりました。じゃあおすすめのルームを事前に見てねっていう場合は、ルームのリンクをメッセンジャーとかで送って、でその時に、このベルマークのこのベルマークをタップして、ベルマークが斜めにかしいで黒くなったらお知らせがその時間になったら来るから来てねとか、そういう。Although I would ask maybe just while things are still kind of tricky, if Kanako-san, if you would be willing to open at 5:25, that'll give us just a little bit more time to find it. Thank you. Thank you so much. Yeah. ありがとうございます。本当にありがとうございます。はい。じゃあ、まあ、始めましょうか。ちょっと遅れたんですけど。はい。じゃあ、Good morning, everyone! Yay! Welcome to グローバル時代の Biz and Culture. My name is Meg, and I am a global English communication coach here to help you with culture and pronunciation. We have been talking about high context languages and low context languages, right? And yesterday we talked about how all languages require some context, right? And the difference between a high context language and a low context language is just a high context language requires more background information to understand the meaning of the speaker. Make sense? 大丈夫ですか? Hi. I'm sorry, I was looking at the Oh, how dare you? You are a terrible person. It didn't make sense. Thanks. Miyako-sensei, did you recognize what I was just doing? Yeah. What was it? Yes, with sarcasm. With sarcasm. That's right. Yes. Right. はい。最近、そのサーカズムについて、レッスンもしましたから。はい。I'm not really being mean, I promise. I know. はい。その聞いている方々が分かるようにすみません。説明しました。はい。How should I reply? What is the best way to reply? Well, there's a couple of different ways. You can tease me back. So you could be like, yeah, I just got really bored of what you were saying. So right? それも本当にアメリカ人っぽい。そのアメリカ人の友達がっぽいと思います。Or you could say, I don't know. There's a lot of different ways that, you could react to that. Yeah, sorry. You're just so boring, Meg. 大丈夫です。I understand. All right. So yesterday we talked about the meaning of
the sentences that I have pasted in the chat. So today I want to really work on the pronunciation. はい。昨日は、発音に集中しましょうということですね。はい、ありがとうございます。そしはい、ありがとうございます。て、最初のフレーズは、All languages have situations. 皆さん言ってみてください。All languages have situations. そう、 Have situations. そう、languages. Languages. そう、languages じゃなくて、languages. Languages. Yeah, so making sure you have that lay. Languages. Languages. Good. Very good. Languages. So, Languages. hi. All languages have situations where meaning must be inferred. Meaning must be. Meaning must be. Be inferred. Be inferred. Good. Where meaning must be inferred. Good. All right, let's do the whole phrase so far. All languages have situations where meaning must be inferred. All languages have situations where meaning must be inferred. Meaning must be inferred. From context or nonverbal cues. From Context or nonverbal cues. Nonverbal. Okay, so non. Yeah. Verbal. Good. And it's not verbal. Yeah, verbal. Good. Nonverbal cues. Non, make sure it's not non. Nonverbal cues. No. Yeah. Good. From context or nonverbal cues. All right, so all together, listen to me, and then I will have you do it one by one. All languages have situations where meaning must be inferred from context or nonverbal cues. かなこさん。All languages have situations where meaning must be inferred from context or non-verbal cues. Very good. Situations. Situation. Situation じゃなくて situations. Situation. There you go. Situations. Situation. Oh, beautiful. はい。よくできました。はい。のびゆきさん。All languages have situations that meaning must be paired. What's the last word? Vowel. There you go. All right. Situations. Situation. So, stu じゃなくて situations. Situation. There you go. Let's see. And then inferred. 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 There you go. Yes. Perfect. はい。よくできました。ヒロさん、練習しませんか？まあ、難しかったら大丈夫です。じゃあ、みやこ先生。はい。Languages have situations where meaning must be inferred from context or non-verbal cues. Very good. I would still practice just a little bit languages.
That one is difficult. Languages. Languages. Ooh, よくできました. That was perfect. That was really good. Languages. Yep. Yep. And one of the things when you're at a high level, like Miyako Sensei, these are things that have just become habit that someone just hasn't pointed out before. And so it takes a little bit of focused practice, but yeah, you did that perfectly. And is it possible that the way of saying it, languages, different from some part of the United States? Not really. From, England or United States? England will have a bit of an accent, languages, but it'll be even more like kind of a languages. If I was speaking in a British accent, languages. Yeah, but it's still going to have that really strong languages and the gwinges. There we go. Languages. Yes. Languages. Perfect. Nice. Thank you. All right. Noriko-san? Pictures have situations where meaning must be inferred from context or non-verbal cues. Very nice. はい、皆さんよくできました。じゃあ次の文章。A high context language. High context language. A high context language. High context language. はい、so this is similar to the previous one. Simply has more of those. Simply has more of those. Simply. Simply. Good. Simply has more of those. Simply has more of those. Let's see. A high context language simply has more of those. High context language simply has more of those. Those situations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 . Yeah, and everyone be careful about situations instead of situation. Situations. Situations. Yeah, Situation. yeah. So make sure there's separation. I was practicing this with a client yesterday with stew, right? In English, we say stew, but in Japanese, it's shichu or stew. And like student, studento is student. But this one right here is even more separate. It's situation. Situation. There you go. Yes, perfect. Then a low context language. Then a low context language. Okay. All of those were repeated from the previous sentence, so I'm going to move on. As a person learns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 . Good. Learns their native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 . Good. Native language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 . Good. As a person learns their native language. As a person learns their native language. Good. They simultaneously. They simultaneously. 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 Good. They simultaneously acquire. Simultaneously acquire. They simultaneously acquire. They simultaneously acquire. Okay. The necessary. The necessary. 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 Yeah, so this one right here, it's necessary. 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 So instead of
necessary, necessary, necessary. Necessary. Yes, yes. はい。necessary. Necessary. Perfect. And let's see, necessary is an adjective. 形容詞ですね。この necessary。necessity は名詞ですね。そして、その necessity という、言葉は necessity、そのの方が長いんです。necessitate は動詞で、necessitate、そのも、動詞のも、長いんです。でも、necessary は一番最初のねと airy の方が強いんです。So, necessary information. Necessary Information. information. Good. Necessary information. Necessary information. And logic. And logic. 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 And logic. And logic. Good. Information and logic. Information and logic. Good. Needed to infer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 . To infer. To infer. Yeah, to infer. To infer. Good. Unspoken meaning. Unspoken meaning. Unspoken. Unspoken. Spoken. Spoken. Yeah, so the spoken. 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 Yeah, unspoken. Unspoken. Good. Unspoken meaning Unspoken meaning in that language. in that language. Okay, so I will read through this whole last sentence and then have each of you do it in turn. As a person learns their native language, they simultaneously acquire the necessary information and logic needed to infer unspoken meaning in that language. はい。のびゆきさん。As a person learn their native language, they simultaneously acquire the necessary information and logic needed to their unspoken meaning in that language. That's pretty good. For その長い文章では結構よくできましたね。本当に。That was really good. はい。かなこさん。はい。As a person learns their native language, they simultaneously acquire the necessary information and logic needed to infer unspoken meaning in that language. Beautiful. Oh, that was so beautiful. はい。じゃあ、のりこさん。As a person learns their native language, they simultaneously acquire the necessary information and logic needed to infer unspoken meaning in that language. Beautiful. もう一回、necessary. Necessary. There you go. Yeah, necessary. Very good. よくできました。はい。じゃあ、最後には、みやこ先生。As a person learns their native language, language. じゃなくそうて、language. language. はい。 They simultaneously acquire the necessary information and logic needed to infer the spoken meaning in that language. language. Beautiful. Beautiful. Languages. Language. Yeah. So in my YouTube live, I'll do it very clearly a few times after we're done closing the room so that you can practice those difficult words. Sound good? Okay. はい。皆さんありがとうございました。今日はここまでです。 Thank you so much. はい。
それではメインルームが空いているのかしら。メインルームのリンクとかもどうやって手に入れたらいいのかとかいろいろ。どうでしょう。グローバルあ、こうしてしまうわからないでございます。大丈夫です。まあ、ハウスのボタンを押したら、多分上左の、グローバル共和国、まあ、その共同体が世界を変えるというハウス、をタップして、まあ、今のルームが、2つはあるみたいです。そのセレンディピティルームはまだ空いていて、その、メインルームも、まあ、空いています。そして、はい。One quick way to move to the main room is to close the この部屋を左上の角の下矢印でクローズしていただいて、皆さんの画面で、なんだっけ、手のクラブハウスのアイコンボタンが一番左下に出てるので、それをパッとタップしていただくと、クローバル教さんのメインルームが今一番上に見えてると思います。今の説明が分からなかったです。もちろんお願いします。移動できる人はされてくださいね。はい。say we're in this room ね、この部屋にいるとして、左上の角に下矢印のマークが見える。はい。下矢印ありますね。そこをポンとタップしていただくと、まず、お部屋がちょっとシュリンクして、ノーサイズになります。そしたら、一番下のところに、他のハウスが開いてない前提なんですけど、ハウス開いてたら、他のハウスは閉じてくださいね。でも、これまだクラブにいるので、クラブのお部屋だから、このさっきの下矢印を押した段階で、左手からクラブハウスのお手手のマーク、虫眼鏡、それからハウスのアイコンっていう風になってると思うので、そのお手手のマークがいわゆるホームボタンなので、ホームボタンを押していただくと、今、オンゴーインのルームが次々見えます。で、自分のいるお部屋が一番上、その次が、ハウスで小説の長いお部屋で、もう少しスクロールダウンすると、グローバル教科さんのメインのそのお部屋が見れると思います。これ、グローバル共和国のメインのお部屋が見えるのは、自分がこのグローバル共和国共同体が世界を変えるメンバーだから見えるってことですよね。はい。プライオリティ順に言うと、自分がそうです、メンバーになってるハウスが複数件あると思うんですけども、その中でアルゴリズム的に早いやつから。そうですよね。だから、グローバル共和国のメンバーになってない人は、これ出てこないですよね。下になる可能性はありますね。なので、スクロールダウンしていただいて、でももうハウス、移行してるから別の方法で行くんだったら、この虫眼鏡のところにグローバル共和国って入れていただいて。ね。なるほど。そうしたら、4カテゴリーあって、トップにもグローバル共和国さんのハウスが出てくるけれども、あえてカテゴリーをスペシファイするんだったら、Top People Rooms Houses っていうのが虫眼鏡のカテゴリーであるから、ハウスのところを選んでいただくと、グローバル共和国さんのメインハウス、過去 11.3K メンバーっていうのが出てくるので、わかりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。難しいけど頑張ってついていきましょう。では、エンドルームいたします。ちょっと正しい、新しく来た方の、誘導の仕方が分かったらまた頑張りたいと思いますが、今、移行時期でよくわからないので、皆さんメインルームを頑張って見つけてついてきてくださいという感じでエンドルームをします。はい。それではまたありがとうございました。明日のべきさん大丈夫でしたっけ？明日土曜日ってのべきさんの前が見てたよっていう。はい、お願いします。それではエンドルームします。バイバイ。メインルームでお会いしましょう。Thank you, Meg 先生。Not a problem. という形でね。Okay, so we just finished our room. I have no idea how long it is into this, but I'm going to go ahead and say the sentences total today and then go over a couple of the trickier words. So, all right, I'm going to hold it right here so I can look at you all while I talk. All languages have situations where meaning must be inferred from context or nonverbal cues. A high context language simply has more of those situations than a low context language.
As a person learns their native language, they simultaneously acquire the necessary information and logic needed to infer unspoken meaning in that language. So the more complex words today are language, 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 language. Now that's singular. If you make it plural, suke, languages, languages, languages. Okay. Situations. So not situation, situations, situations, situations. Let's see. Inferred. Must be inferred. Nonverbal cues. Nonverbal. Nonverbal. So when I say, don't say verbal, right? That's what I'm talking about. It's verbal. Verbal. Right? My tongue's pretty much already in place when I go bull. Let's see. Simultaneously. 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 Let's see. Simultaneously acquire. Necessary. Necessary. Right? Not necessary. I can't even do it. Not necessitate or necessary, or that's not even a word, but necessary, necessary, necessary information, information, information and logic, unspoken, not unspoken, unspoken, unspoken. All right, and I think that's it. Just one more time. Language. Language. All right, minasan, have fun with that and enjoy. And I will see you guys next week. My regular live stream of this room that I'm doing on Clubhouse, and it's all kinds of crazy go nuts. So, huzzah. Bye. And